Kibifi solobo tetsüko kibushito. Tetsü tsayiko. Ato kilongser Narendra Modi-i puketsü India nung Aspirational Districts Program hatochiu oseyu nung macha kihia ketsü petebo vokitu amera keba pushi. Health kilongser S Pankyu Pome COVID-19 tepeu mu districts pete nung kege daru si ketsü mhatoko meho kesalashi. Nagaland nung COVID-19 kechi 76 tesalidi, kechi rukelie 53 kripengudi 72, mu mi 882 teke kesürolia bate, tetsüko pededi kibushito. Ato kilongser Narendra Modi-i puketsü India nung Aspirational Districts Program hatochiu oseyu nung macha kihia ketsü pete pra mu bo vokitu meraba ashi. Ndu tweet chükeshü nung Modi-i putsü mhatochi hao kro districts kekrari mharadi keshü ngushi siro report ponu United Nations Development Program, UNDP India-i Aspirational Districts Program u ase tibu kekri tsü nung macha kri phi kelia mhatochibo chükeba pukeshila Kennedy-i pushi. Report u nung puketsü chimhodzü mehomo 51 districts koe 41 techise tiu nung mhatochi hao kro memie mu macha kihia phi kelia chüsi. Pusatsü Aspirational Districts Program-e bahuri mishi to keta districts konu macha kri mu chükihia phi vor kelia pushi. Health and Family Welfare kilongser S Pankyu Pome ndu District Chief Medical Officers mu Medical Superintendents ko züdi COVID-19 tepeu mu COVID-19 kege daru si ketsü mhatoko meho kesala ketsüla video conference kehubo pebalie kehu nung daru keteke chatsa kitanserko mu liethomiko ochi kekri tsü nunu COVID test chüketsüko kege daru keza ngulie keba mori districts konu manyara se machilie keba oxygen se kezü ngulie keba mu ventilators ko se kechi kruhilie keba siro kechi kepfü bagi kimhikola kibushilie. Siro techi ke kekri tsü nung vo tsoshilie zümo moshi ketsü DTF ze tetsü keza mu kekruhi persako ngukelie se machi kezü kimhiko krotho kekri tsü kehukiko mine krotho kekri tsü pete nung kekruhi ler keba kori se kibushilie. Semhori, GSC moroshotho kebako, PPE shiri, otie kedzeko shiri, kechi keteke daru mu kege daruko, siro pushoro keteke chatsa nurse mie shiri, NHM kro liethomiko pete, mu kechi ki kekri tsü nung District Hospital, Community Health Centre mu Primary Health Centres konu temie kekruhi se morosho keba mhatsa hakua pete kibu ketsü chilie. Nagaland nung ndu COVID-19 kechi 66 tesalidi, o state nung kechi 53 kripengudi 72 rukelie nung bate. Kechi tekeliako Kiphire 38, Dimapur 26, Mokokchung 20, Tuensang mu Zunheboto 2 nung 8-8, Mon mu Phek districts 2-2-2 isi. State kechi nunu mi 285 teke kesüro sa kelia pesisha. Süko 626 Dimapur nunu, Mokokchung nung 35, Tuensang mu Kohima 26-6, Wokha 9, Zunheboto 8, Longleng mu Phek 2-2 mu Peren nung 1 isidi teke kesüro la kelia pete kesa 88822. Chi kechi fü keba mi 36633, siro ndu Dimapur nunu mi 3 COVID kechi füdi, 641 züdi state nung kechi rukelie 888, sünü 18 liro kechi kekrila ketsü rulie. Pete kesa COVID-19 kechi mi 659 tufü state kekri nung vote, state chi ketso COVID-19 kechi lekepesho 42,698 test chi meholite. Nagaland nung COVID-19 kege daru dose 339,033 pie mi 22,881,023 gelite. Temie 586,062 vaccine o dose kenyeu gekeleri chilite. Directives state nung keka kedi ketsü jadi ja 18 ketso sa shihie shiwa ketao züdi Kiphire Pangtong mu Additional Deputy Commissioner Pfütsero keka kediba ketuo tiu ketsola chatajo ka sashite. Otie keze semo liro phere ketsü mhathoka mu otie keze semo liro obu lerlie lho ketsü jo medzizü zotuo. Kiphire nu Doka mu Thelichi Kreli kevi ka kesokobo tisonhie Kise keba 6 nunu 8 keba 2 ketsü krüsütuo, Mupfetsüro nu liro Kise keba 6 nunu Khinhelio keba 12 ketsü krüsütuo si. Kihuki ko zoe kaba zotuo, siri kecha kihuko zotsü mimepfü mhota modi kihuki nunu kihu livi. Temi kihupuri tezho hako vachi liro Indian Penal Code nu section 488 crore tezho vachi keta se pejota ketuo pesi sasü. Covid keteki nu daru mum hanyako agi kezanyo zho baya kezako meho kitula kilonser kropuo pethopie meho kevo nu GST Council-e mharhoko fekho kelie chilete. Ndu New Delhi nunu tedze ketumie zekerachü keshü nu Finance kilonser Nirmala Sitharaman-e pesi keshü Council-e antifungal daru amphotericin B mu antiviral daru nyebu GST kezanyo puri lie kelho pushü. Kilonser-e pusatsü Covid kechimie tekeketsü nu seya keja daru Remdesivir nu kezanyo 12,000 nunu 45,000 nu kerwa ketuori pesishü. Sükimhidi heparin mori Health Ministry kitsa Covid ketekela seya keja daruko pete 5,400 batatuo si. Sitharaman tsüe pusatsü GST Council-e kechi keteke nu seya keja oxygen, oxygen kechi manyako mu manya kekri kechi keteke nu seya kejako agi kezanyo 12,000 nunu 45,000 nu shiwadi temi kruhile ketua chashite. GST Council-e Covid keteke nyara mu daruko agi kezanyo krekeshü hau chithie rüyokra ketsola puti kashituo si. Kepira Balio bu kehru zhü kemo techi Litter Free City pua chile kitula Kohima Smart City Development Limited, KSCDL mu Kohima Municipal Council-e tadi chü kemesa pere ketsü pua sedeshite. KMC Administrator Kovi Meyase tede pesi keshü rakelie techi kerieu liro TCP Gate tiechi nunu North PS tiechi ketso mu süshi Jadudo ketheradi Balio nu chadi kekri kori chü prevo ketua pushü. Haula KMC-e pesi keshü chadi kie kehru nyofü kengu shia keja chüko nu kise keba soru mhodzü mu teva keba soru shinu morokeshi pupetoshü. Rakeshü tezho sü medile kemo miagi presa menatatuo mu sü KMC inspectors mu Kohima Smart CCTV cameras kekruhi sidi shüvo ketua pusashü. Nagaland sorkari taxis mu auto rickshaws ko ketala chatha zho kasa hua ka lashite. Chatha zho nu taxis mu auto rickshaws ko bu mi kenie mho pfü modi tali rivi siri passenger bu teba kerieu nu batsü katua si. Chathao nu puketsü taxi mori auto ze taketumie kehupuri otie kedze semodi tuo liro sü ri mu bagi keseu buri raka 200 nie mena pretua si. Bagi kerimie pue vapuo mie pfü tawa mu bagiu gi chimelie bia keja kika kie mori kika jembi kimhiko daru pie va prewa morosuo. Okoe o bagi gi hand sanitizer pfütua morosuo bi. Bagi kerimie pue RAT, RT-PCR, TrueNat mori CBNAAT kimhiko kehupo nunu test chükewa nunu kechüba kemo negative result pie peki livi. Siro oko test chüketsüla presa lilielho. Mu obu puti kezito nu kege daru ri sewa morosuo ketsü pushü. Siro driver mi pue kege daru setsiwa keta japulasü bata liro COVID-19 negative test result o se pekela mori vitatua si. Tsüshiri bagi keriu mu peremie kepfu unye donu kolhe likhua chüpfü pie ka kekri tuya liro, süri bagi keriu bu COVID-19 test lashiko pie peki mori vi zotuo. Taxi mu auto ketha chako nu bagi kesemie kepekro kengu ketsüko shitashio. Siro Nagaland sorkarie Pangtong mu District Task Forces nu chairman bu ka keshü tezhoko medzilie ketuala kemeho mhatho chüpezüli nu se pesi sashü. Siro state kekrari keka kedi joko chüpere lashü kezü zidi we u mhathochie kerenemi kobu male keradzawa henu kepu lashia. Nie peziri morosuobi mo liro chazü soru mese kepetselie, ujie ujie bu mesa mejilie, mu kege daru sekelie hako chülie nu chaya, COVID la mha kehupuri ketsotuo liro, National Helpline Number 011-238780 806, mu 5,775 muri state kekrugi numbers 70005519651 mu 800018500.